Pauchapna nei ka pauchap tiu. Ka Pau, van a um, la min za in hen la, nangma thu hung zil ding ka hi ua, nangma'n ka mimal chiat uh ei umpi a, nangma thugentu dingin la thutakte bepcha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak ah ka hetthiam u. Kumtuang lopina lampi zuan ah ka hung zingnau ah, ka Khristian hinkhua siamphatu ahi thei ngeina dingin nang in la thu ah ei holimpi chiat dingin la holimpina ka hung don uh ahi. Ka mimal un ka poimaw dan uh kibang pua'n a, hilele nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n la thu in ei holimpi in tin, la holimpina ding tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Ephesate bung 4-na, châng 1 ah kipat in châng 6 tiang hi vak sim khawm le hen ka nuam a, pêk ah chun pêk 284-na nuai ahi. I Bible uh pêk 284-na nuai ah, Ephesa bung 4, châng 1 ah kipat in châng 6 tiang a ging in vak sim khawm hitiu. Ephesa bung 4, châng 1 ah kipat châng 6, mu ta kua leh vak sim hitiu, sim tiu le. Chutichun, keima Lalpa ah suangkul ngâk in, a kona tawh kiphutawk ah um ding leh, kingaitawmna tawh, nunnêmna tawh, thokzawna tawh, hepina ah kidawtu zo tak ah um dingin, kichamna i kânkhawm a, thagau ah kipumkhatna chu tudep ding ah kipe zo dingin ka ni la hiu. Ko la hinau kinepna pakhat ah ko la hi gual un, taksa pakhat leh thagau pakhat, Lalpa pakhat, ginna ah pakhat leh baptisma pakhat ah um in, Pathian pakhat, mi zosia Pa, ama chu bangkim chung ah um ahi'n, bangkim jâl in a um a, bangkim leh a um hi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Kumtuang lopina lampi zuan a i chia zing lai u, kochuam ah zia lampi chu haw thei bep ahi ziakin, kumtuang lopina chiana lampi ah kochuam ah chia lo ah chun chia khâk theilo, a lampi dang um lo mawngmawng ahi ziakin, kochuam ah i phatchuampite tulai in i gen to a, tuni hin kochuam ah i phatchuampite a pangana gen ding hi. Zia chu Khristiante chu ei kipumkhatsak ahi. Ei kipumkhatsak ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Naupang neuchachate haw'n Bible chângte haw, late haw la hung sau a, biakin khat ah kikhawm ah, biakin khat ah zilkhawm la hi ziak un, la kimu ua, la kiho ua, lawi khat gual in, ahiloleh thagau lam ah chun inkuan khat i hi ziakin zia gual chu a um thei a. Kochuam kiti ahi Khristiante ei kipumkhat ahi dan hi gen lo leng le tampi'n, gen lo leng le tampi'n i hetsau hi dingin ka gingcha. Biakin khat ah i hung kikhop khawm lo ahileh, i insak inthang tawh le kiho bêk set lo pai ahi chu. Zia keima man le ka experience ahi. Ka pate hi unau pawsal sagi ahi a. Ka pa lian pen hi ken ka mu man pua, kei khaw het man a la bei ta. A nuai ah chun kei pa ahi. Kochuam khat tabang ah ka um lai u chun, ka pa'n kum khat ah hin khatvei a naute zosia chu a ko khawm a, a chate haw zosia chu nêkkhawmna ti haw a siam sek a, nuam ka sa thei ma ma zing u. Ahinla, lei taksa mi ziakin kochuam mun chuam chuam ah, pawl min chuam chuam ah ka hung kikhop phat u chun, zia chu a um thei talo ahi. Kei ka experience ma ma hi ziak a hangsan tak a gen ngam ahi. Ka gen thei ahi. Kei khaw het thei nung in le bangzat vei hem zia gual chun a bawl a. Kum bangzat hem zaw chun biakin chuam chuam ah hung kikhop, ka pate, ka paneute haw chu mun chuam chuam kikhop phat u chun zia gual chu a um thei talo ahi. Tunin i thupi tawh kituak ka vaksak zik ka gen thu ahi. Kochuam ei phatchuampite pangana chu Khristiante chu ei kipumkhatsak ahi ti hi ahi. I Bible châng simnau chun leh ei gen chian ma ma zing ahi. Khristiante haw hukdam ah ko ah i umnau hi Khrista kipumkhat, ma, Khrista kipumkhat ah Pathian doi lam sêmdok ding ah hukdamna ah kote, hukdamna changte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in ei gen a, Ephesa bung 2 châng 10na chun, thilpha hi ding ah Khrista Jesu ah chun siam ah um in ama khut suak i hi ngal un. Zia thilpha hi chu i khawsak dan ding ua Pathian in a siam kholsa ahi. Thilpha hi ding ah Khrista siam ah umte chu i hiu ahi. Khrista tat ah i umnau chu kipumkhat ah Pa Pathian doi lam sêm buting ding ah hukdamte chu i hiu ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Thessalonikate thotkhatna lam bung 2na châng 11 leh 12 khu le i sim ahileh a gen ahi. La hiatsa gual un, pa'n a chate chung ah hi gual in la leng ua chung in kihi sek un, ka hi sek un. A lenggam leh lopina hun kolûtpa Pathian â ding ah kilawm la hi theina ding un, hun tilkhau leh thamuan in ka hun ni la hiu, a ti chu. Kipumkhatna maw, zia in a genkhawm, a gen chian ma ma ziak ahi. Pathian doidan lampi ah i chia hi chun, aman, Pa Pathian chun lopina a chang ahi. Tunin nang leh kei Pathian min lopina ding lamkai, Pathian doidan lampi i chia lo hi chun, Pathian â ding ah chun lopina channa ding a um pua, ama â ding ah chun bang i ti di, minsiatna ti le hin, Setan in, ka cha ahi la ti, zia gual bep khu maw a ti dingin enghona a chang thei ahi. Tunin Pathian doi lam ah i chia, lampi i chia hi chun Pathian in lopina a chang ahi. Lei taksa ziang in le pate haw, a chate haw a hung phat u ahileh a ki-ân u, a chate haw officer a hung hiu leh a kipâk u chu la. Ahinla, khawvel gam um i hi ziakin khawvel siatna a sâng ta. Chate haw pate kinep lo gual tak a hung um tak ua leh, pate haw mi lak in le a mit ua te ngam pua, a mai u le a vâk zo lo sek ahi. Mi tampi het ding, mu ding, gen ding a um ahi. Suapite haw, zia gual chu lei taksa ziang ah le um ahi ziakin, i thagau lam hinkhua va le Pathian doidan lampi ah i chia ahileh Lalpa lopina chang ahi. Zia Lalpa doidan lampi chu khoi tak a um ahi em ti leh kochuam ah um ahi. Zia kochuam ah i phatchuampite haw chu i gen to, i gen to u. Tunin ei kipumkhatsak ahi dan i gen nuam ahi. Pathian doidan lampi Bible in ei genna ah chun Pathian chate haw chu Khrista thisan ah chun khat hi ding ah maw, Khrista thisan ah chun khat hi dingin ei puikhawm ahi. Pa Pathian in Jesu Khrista thisan ah chun eihaw hi pakhat hi dingin, kipumkhat dingin ei puikhawm ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Johan, Chanchinpha Johan in a ziak bung 11na, châng 10 leh, bung 11na, châng 51na chun hitin a gen a: Zia thugen chu ama lungthim ah kipat a gen ahi pua'n, zia kum ah chu ama thiampu lian pen a hung hi'n, ziate lam sik ah chun Jesu thi dingin ahi ti a la gen lawkna ahi zawi. A ban lam kha i sim suk ahileh ei gen a, Jesu Khrista thisan ah eihaw hi kipumkhat ding ah ei kokhawm ahina a nuai lam kha i sim suk leh ei gen ahi. Ziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista cross ah thina ah khun kipumkhatna, ei ua ding ah migilote hukdamna chang ah migilote chu kipumkhat ding ah maw, ei siam ahi dan, ei tat, ei chawk ahi dan a gen mu thei in a um ahi. Zia Jesu Khrista thisan a tatte haw chun Khrista taksa pumpi chu a hung siam khawm uh ahi. Zia chun a hung siam buting uh ahi. Kochuam kiti chu Khrista chu a luchang ahi. Ei u a mite haw hi, kochuam memberte haw hi a taksa bâkte chu i hiu ti kha i gen zo ta maw. Ziak ah chun i hung kipumkhat phat tak leh Khrista taksa bâkte chu siam bukim a hung min tin, ama lopina gual ah lopi ding ah sâng danglam ah um ding i hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun kipumkhatna chu poimaw ma ma zing ahi. A bang chu hitaleh i hetmil lo ding ua doi um ma ma zing chu, Pathian doidan chu khoi tak in siam bu dingin a um sek em? Pathian doidan chu khoi tak in sep bu dingin a um sek em ti hi i het uh a poimaw a. Zia chu khoi tak in sep bu dingin a um em ti leh, Khristiante kipumkhatna bep hin Pathian doidan chu sep bukim in a um ahi. Mun dang in hawl kiu ah, mun dang in sep bu ding bawk kiu ah um theilo ding ahi. Ahinla Khristiante i hung kipumkhatna ah hin Pathian doidan chu sep bukim, siam bukim in a um sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun eihaw le i kipumkhat uh ahi chun Pathian in a na hung sêm ding ahi. Ziaziak ah chun i kipumkhatnau chu poimaw ma ma zing ahi. Ziak ah chun Khristiante kipumkhatna mun ah i um uh poimaw ahi. Tuni'n ei u hi, mite'n ziate hi bel tâk ahiu, Khrista kipumkhatte ahiu ei tina diam u le? A diakin ei u Christian Fellowship Church kiminvawte haw hi vak ki en tiam u, vak kingaitua tiam u. Aw, ziate hi chu Khrista kipumkhat ahi ua, Pathian nasep bukim theina, zia chu kei le ka pan a ngai ahi, zia chu ka pang nuam hi a ti tâk ding un i um na vem? Ahiloleh mite'n, aw, ziate hi chu amau kiang ki um leh, khuti lawm lawm ah sum haw le fund haw le khuti khati bul lam ah submit ding le umlo, khuti khati ti le umlo, thina man nai nei le le mite'n buai talo ding, ei panpi thei ding, ei vui ding le um ti dan deu mai mai ei bel guat ding un i um kha diam? Kumtuang hinna, kumtuang lopina, Pathian nasep thupi mite'n a muna ziak ua a bel tâk ding ua i kisak ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. A ziak chu vangam lopina chang ding ah kinepna neite haw zosia chun ziate haw chu a sêmdok ding ahi. Chuleh vangam lopina chang ding kinepna neite haw zosia chu zia chun a kipumkhatsak sek ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tuni kingaitua, i mimal mal chiat un kingaitua tiu. Nang zia kipumkhatna susetu ding ah chu la pang kha em? Ahiloleh zia kipumkhatna ngaikhawktu chu la hi em? Pathian nasep theina ding ah kipumkhatna ngaikhawktu i hi ding chu poimaw ma ma zing ahi. Khristian gingtu piangthakte haw zosia hi kinepna pakhat i Bible châng simnau'n a gen kha maw. Zia pakhat, pakhat a tite haw hin ei puikhawm ding ahi. I tup pakhat hi ngal ah, i tunna ding mun pakhat hi ngal ah, lampi chuam chuam a chia guat ding hilo, mun khat ah maw, kituak tak mai i chia ding a poimaw ma ma zing ahi. I tunna ding pakhat, kinepna pakhat nei, zia pakhat pakhatte chun ei kipumkhatsak ngai ahi. Zia lam khun kichia le le kitungna ven ti, zia lam khun kichaw le le kitungna na ti dan ah i nopna lam lam ah chia zing pen khan Thagau Thiangtho nasepna kha a um lo ahi. Kochuam i ti tak leh kipumkhat ding ah, Khrista ah kipumkhat ding ah kote i hi ti kha i hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh i hetmil lo ding uh doi um kit khat chu, Khristiante haw kochuam ah i kipumkhat theina ding ah Thagau Thiangtho nasep dâltu a um thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuamte kipumkhat theina ding ah poimaw pen, kochuamte kipumkhat theina ding ah chabi chu bang ahi diam? Nunnêmna, kingainiamna, zia kha ahi ding ahi. Zia chu Jesu lungthim ahi. Kingainiamna, nunnêmna kiti kha kipumkhat theina chabi um sun ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. La mimal mal, i mimal chiat un kingaitua i tiu. Kipumkhat theina a nei i neina ding ua chun i nunnêmna vem, i kingainiamna vem, kei ti ahiloleh ti a pang ziang ti kha kingainiam hilo ahi maw. Ngaitua i ti. Zia hi i Lalpa Jesu Khrista'n ei ti ahi. Chanchinpha Mathai in a zik zia vak sim khawm leng ka nuam a, pêk 17-na nuai ahi i Bible u. Chanchinpha Mathai in a zik bung 11-na châng 29 hi i Lalpa Jesu'n ei gen piak, hiti hin ei gen piak a, Chanchinpha Mathai in a zik bung 11, châng 29 vak sim khawm ti ve, sim tiu le. Ka ngawngkol hung puak inla, ka kiang in zil un; lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi; tichun la thagau â ding un chawldamna mu'n lau. Tuni'n kingaitua tiu le, lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi, i Lalpa'n a ti. Tuni phatak cha i kingaitua lo ahi chun suapite haw, i Lalpa sâng ah chungnung zaw, i Lalpa sâng ah lopi zaw gual kikoi khâk thei ahi. I nunnêm lo ua, i kingainiam lo ua ahi chun i Lalpa sâng ah kithupisak zaw kihi kha thei ahi tina ahi. I tak Bible châng ei gen ahi. Ka ngawngkol hung puak inla, ka kiang in zil un; lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi. Nang lungthim in la nunnêm in la kingaitawm na em? Zia i â ding ah poimaw ma ma zing chu ahi. Khawvel ah hin mi khenkhatte haw chu, kochuam zing ah hinle mi khenkhatte haw chu amau doi dan bep a chia ua, ziate haw chu mi lulul, stubborn, sapte'n a tiu pai sek ahi. Hepna a lut u, lochalna, gitlona tampi a bawl khawlaw sek ahi. I Bible i sim ahileh Philippi bung 2-na châng 6 kipat châng 8 chan khu sim leu chin, i Lalpa Jesu Khrista a hung kingainiamna mu dingin a um ahi. I Lalpa Jesu Khrista chu Pa Pathian âng ah chun kingainiam tak mai in a um, suak gual in khawvel ah hin a hung piang a chu a. I Lalpa Jesu Khrista kingainiamna Philippi bung 2 châng 6 ah kipat châng 8 khu sim leu chin a kizik ahi. Suak kiti chu a pu thu awi ding ah a kipiak gual ah chun, suak kiti chu a pu thu awi lo ahi chun suak hi thei pua'n tin, a pu kiang ah chun le um theilo ding ahi ma. Suak a pu kiang ah um ding ah thu awi a kipiak gual in, Pa Pathian âng ah chun i gen tâksa gual chu i Lalpa Jesu Khrista chu thu awi in a um. Cross ah thina tiang in thu a hung awi ahi. Tuni nang leh kei i kipumkhat theina ding ah nunnêmna, kingainiamna, i Lalpa Jesu Khrista pat i zil ding ahi. Ama chu belam mul mêt dingte haw'n a mul mêt ding ah kai gual uh, tha ding ah pui gual uh leh, belam a mul mêtte âng ah kidaw hit hit gual ah chun a um ahi. Thil hi theilo hilo ahi ama chu. A mat guat lai ua khan kua hem la hawl uh Gethsemane huan a maw, Rom sepaite haw Jesu man ding a hung lai ua khan Jesu'n, kua hem la hawl uh a ti khan, Nazareth Jesu ahi ti leh, kei ka hi a vak kiti bai mai leh le a mat guatte kha kilik ziang ahiu. Zia gual tiang ah thuneipa, thilhitheipa kha a kingainiam dan chu maw, belam a mul mêtte âng kidaw hit hit gual in a chil uh a sêk khum u, a ngei philep a bet piak u, a eng ho u. Kua hem a hung beng chu gen in, vel a tiu a maw, a helo hilo ahi. Zia gual tiang ah chun kingainiam in a hung ahi ti kha i mu ahi, i het uh ahi. Zia chu kua hem? Ka Lalpa i tiu chu ahi. Ka Lalpa ti ti zing. Ahivang ama nature, ama hina mawng mawng kha eima umlo taleh i Lalpa hi thei di. Hi theilo ahi chu maw, hi theilo ahi. I Lalpa, ka Lalpa i ti chun ama kingainiamna, ama kingainiamna lungthim, kingainiamna i ti tak leh bang genna hem? I hi ding dawl, i sep ding dawl pen kha gen tamlo ah, pau tamlo ah sep mai ding. Zia i nasepte haw chu min ei he em, ei he pua em kha le buaipi lo, i sep ding dawl tak sep mai kha hi. Ei haw lawi chu a buai um khat chu, Thil phalo i bawl tak leh min ei mu kha na e ti a kibawl. Thil pha deu i bawl po po hileh kua ei mu di a um di aw ti kawm ah kibawl kit zel. Zia gual chu ahilo ding ahi. A bang chu hitaleh, kingainiamna leh nunnêmna lungthim hi gingtute i nei ngei ngei ding uh poimaw chu ahi. A ziak chu i Lalpau chu mi kingainiam ahi. Ama nungzuite i hi ua, ama chu ka Lalpa ahi i tiu ahi chun, zia chu i nei ngei ngei uh ngai ahi. Khristiante haw lak ah hin kiletsakna lungthim, ki-engna lungthim, kinialna, kidemna, kinakna, eima ahi pen kisaknate haw bang hi a um kha sek thei ahi. A um kha thei mawng ding ahi, le ka ti nuam ahi. A bang chu hitaleh, Khrista lungthim i nei ahi chun zia kiletsaknate haw chu um lo ding ahi. Kiletsakna ahi pen kisaknate haw chun chamna a um pua, kipumkhatna a um pua, mudana a tun a, kikhenna bep a tung ahi, thil phalo bep a palut ahi. A langkhat lam ah chun Khristian nang leh kei kihepina, gingtute kipumkhat theina chu hepina, khat le khat kipomtua ti chu accept ma, khat le khat kipomtua a, haksat gentheina thokna, thok hun a le thokkhawmna ma. Ngaitua teu. Pa Pathian chu migilote haw zosia chung in a zaidaw a, bangtik leh a hung kile kit diam uh ti ngâk in a um ahi. Zia gual ah chun ei Khristiante haw le i zaidaw ding uh ahi. Rom bung 2na châng 4 lam haw kha le sim le chun uh, Pathian zangaina leh dan mu dingin a um a. Peter lekhathot panina bung 3 châng 8 châng 9 haw kha le sim leu chin, zia khan le Pa Pathian a zaidawna, migilote chung a zaidawna kha mu dingin a la um ahi. A bang chu hitaleh, ei uh gingtute haw hi piting lo tak ma, ngolhuai tak ah i um hun le a um thei ma hi. Piangthak cha hilen le piting lo tak, ngolhuai tak ah i um hun le um kha thei ma hi. Ahinla Pa Pathian in ziate haw chun le a za ngai, ngâk zaw tak in zia haw i zawna ding chu ei ngâk ham ham ahi. I piting hun ding uh chu ei ngâk ham ham ahi ti hetmil lo ding ahi. Piangthak cha, hukdam cha hi zing le hinle khat le khat kidemna, kielna tite hi, kitêtna tite haw hi maw, ngai sese lo ahi, ka ti nuam ahi. Kidemna, kielna, maw, khat le khat kitêtna ti haw hi Khristian piangthak chate'n a ngai sese lo ahi ka ti nuam ahi. A ziak chu mihing taksa umna lai i hi ua, i taksau kisâng danglam nailo ahi ziak ah chun, zia gitlo theina taksa chu umna lai i hi ziakin Setan in ziate haw chu hung suphur in maw, thilphalo chu ei bawlkhâksak thei kha ahi. Chuleh ei uh, i leng tak ua hin, i hung pianna insung uh kibang pua, i hung khangdaw dan uh kibang pua, i du dan uh kibang pua, i doi dan uh kibang lo tampi um ahi. I mimal hinau kibang lo ahi. I hin dan haw zing le kibang lo ahi. Mihing hina i kiat ahi chun kipumkhat thei ding a um puai. Ahinla Thagau Thiangtho nasep, masa lam khan i la gen ta ua, Thagau Thiangtho nasep ah chun i kipumkhat ding uh ahi. Zialo chun kipumkhatna um theilo ding ahi. Khristian piangthak chate haw â ding ahin, kochuam tiang ka, kochuam neucha chate haw hinle, buaina a phachuam hetlo dingte haw bang le buaipi ma ma ziang theina lampi bang a la um kha thei sek hi. I pate'n, i pute'n a la gen sek uh, zawng ha po lo po sak a tiu kha maw. Thil phachuam lo hial ding, kituak bena ding hilo, kihepina punna ding hi kei lo, mi pakhat in bang hem khat a vak bawl khâk chu hoi i sak bêk lo leh lianpi suaksak gua a bei puai zia gual chu. Suapite haw, zia gual chun kipumkhatna a siam pua, kinakna, kikhenna a tun zaw ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia sâng ah chun kizaidaw tu zo tak ah i um ding kha poimaw ma ma hi. Kingaidamtua theina tite kha poimaw ma ma zing ahi. Khristiante haw, i hinau, i mimal mal uh hi a chuam chuam um ahi ziak ah chun maw, suapite haw, kingaitua i tiu. Ka gel sek ah ken, gingtu piangthakte haw hi taksa dan, nei leh lamte haw ah kipumkhatna, zia khel lam tak ah chu kipumkhat i hi ngai ahi. Khawvel mite maw, ka en sek a, nang le la gen ding uh he tho ven la tiu. Mi khenkhatte haw chu kochuam khat hi ziang leu le maw, i upa pu, ka vak lawi pawl leu ka kiclose pi deu ding ahileh, aman le kei lam ah bangza them ei panpi thei ding ahileh, amau kha close pi, close hi chu kinelpi diak, va nai diak deu a um. I chairman pu chu ei panpi zo lo ding leh ei panpi theilo ding deu ding ahileh, ama chu va koi chuam deu ti haw mi peilo ahi. Zia chu Khristiante â ding hilo ahi, suapite haw, Khristiante â ding hilo ahi. A dang um hi, zia um hi chu dak ma ma zing ahi. Taksa gam ah chun a poimaw chu la la ti mai thei hilele, nang Khristian la hi, thilsiam thak la hi tâk leh, zia taksa â ding a poimaw pen sâng ah thagau lam ah kipumkhatna ding chu a poimaw zaw chu la. Nei leh lam la neite haw zosia kha la thi ni tak leh nang â dingin phachuam ta pua'n. Hausakna, sum leh pai la nei, khawvel pilna thiamna la neite haw zosia kha le la thi tak leh nang â dingin phachuam ta pua'n a. Khawvel a mite'n a hung ngaisâng ma ma zingnau kha le maw, la thi tak le phachuam ta pua'n a. Ahinla Khristian la pianthak tanpi, la kochuam tanpite haw chu zia khawvel ah hin bei ding ahi pua, kumtuang ah la chênkhawmpi ding, i umkhawmpi dingte ahi chu la. Bang a ti maw zia hi kit lo ding? Bang a ti maw zia hi kipumkhat lo ding? I Lalpa Jesu Khrista hi khawvel mite het gual ah i het khâk ding la um ma ma zing. Khawvel mite mu dan ah chun Jesu chu kua hi em i ti hileh, khawvel mite mu dan ah chun Jesu chu thing nasêmpa chapa ti chu, carpenter nasêm ma, thing furniture siampa chapa, khawvel thiamzilna neilo, nasepna neilo, ama chu mi genthei, hi ding neilo, a lawite haw tawh sep ding le neilo, sep ding le hawl lo a, a lawite haw tawh vâklum leh gual ahi. Kum 33 ahi in, migilo a maw a um in cross ah kilden a um ahi ti chu khawvel mite mu dan ahi. Nang mu dan bang gual ahi e? A vêl in hung gen ing ka. Khawvel mite mu dan ah chun Jesu chu carpenter chapa, khawvel thiamzilna neilo, etna neilo, sep ding neilo, mi genthei, mi thada, sep ding le hawl lo, a lawite haw tawh mawk vâk chavai, kum 33 ahi ah chu migilo a maw a um ah cross ah khetden a um ti chu khawvel mite mu dan hi. Nang mu dan bang hi e? Suapite haw, zia gual ah chun khawvel mite Jesu a mu a. Khawvel mite mu gual leh khawvel mite et gual leh ding ah chun Jesu chu ka Lal, ka hukdampa ahi ti pom ding chu a haksa khop mai. Poimaw ding hilo ei ve amau le. Lak khat a i ngaitua le maw, ziak ah chun ahi, khawvel mite'n a het theilo, a pom theilo hi. Ziaziak chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu zia gual mai a hetna, zia gual mai a muna chu thil phalo tak, gitlona thupi tak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual tawhbang chu i hilona ding un midangte haw le thagau lam dinmun tiang uh kha i pom thei a ngai a maw, i hetthiam ngai ahi. Lekha thiam leh thiam lo in le a pua pua maw, nei zaw leh nei zaw lo in le a pua pua, Khrista ah chun unau khat maw, i Lalpa Jesu Khrista thilsiam thak, kum thak tak leh le i la gen sek uh, Korinth thot nina bung 5 chang 17na lam i sim sek uh maw, Jesu Khrista ah thilsiam thak hi um kha poimaw ma ma zing ahi. Khrista Jesu thilsiam thak i hinau ah chun kipumkhatna chu um thei pat ding ahi. Ama chun ei panpi theilo ding hile le, Khrista pumkhat, Khrista taksa bâkte ka hi ziak ua chun, Khrista taksa bâkte i hi ziak ua chun i kipumkhat mai ding ahi, kihetthiam tua mai ding ahi. Zia kihetthiam theina chu kingainiamna leh nunnêmna kha i hetmil lo ding ahi. Pa Pathian in eihaw lam pang a ngêk chu bang ahi di? Ti bang sim kit nalai hi ti ve. Mathai, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 18na, châng 10na bang sim khawm kit ti ve zia. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 18na, châng 10na. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 18 châng 10na bang sim i tiu. Ziaziakchun, zia naupang neuchate lak ah pakhat ziang le musit lo dingin ching thei ta un. Ka hun hil la hiu, a vansawlchâkteu in van ah um ka Pa mêl a mu zing uh ahi. I kimusit lo ding uh ahi. Naupang neuchate haw le, helo, neilo, bawllo i sakte haw le musit ding a um puai tina hi chu. Hi Bible châng in ei gen chu maw, le tak puai, Khrista kipumkhat tak mai, kilungsiat tak mai i um ding uh chu poimaw ma ahi. Dan a khan ka gen tau, taksa gam ah i nei i lamte haw zosia chu ni khat ni leh bei ding ahi. Bei ding ahi. Van gam in kipuak to gual le chin la puak to thei ding um lo ahi. Van gam ah puak to tei tei nang a pai leh tu pet ta hin a tam thei pen in pawtdok theilote le mawpuakna lian tak in thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. I thilpiakte haw zosia Pathian in mang talo ding, lei nêk in le a nêk lo ding, guchate'n le a gûk theilo dingin van in go khol khawm le hin, zia chu i chia to tak i mu ding kipat ahi. Van gam bêk a kikhol i tiu tina hi. Hi chu poimaw ma ma zing. Khawvel thilte haw pat pawtdok, Pathian doidan lampi i zui theina ding ua chun kipumkhatna, zia ding ah chun nunnêmna, kingainiamna kha poimaw ma ma zing ahi. I Lalpa'n ei ngêk, i Bible châng simnau, zia naupang neuchate lak ah pakhat ziang le musit lo dingin ching thei ta un ei ti. Suapite, nang la kochuam chanpite khat ngaisâng deu ah, khat musit deu, zia chun kituakna um pua, zia chu Pathian ei zilsakna dan le hilo ahi ti chu kichian ma ma zing ahi. I gam Khristian dinmun i et ahileh zia gual chu tam hi maw. Mite'n bawl leu le eihaw'n vang i bawl lo ding uh ahi. Mite'n zia gual chu bawl leu le ei Khristian piangthak chate hin i bawl lo kei ding ah thil doi um chu ahi ti la hetmil lo ding ahi. Chuleh Khristian gingtute haw i hi tak ziak un, ka gen taksa gual in taksa gam umna lai hi ziakin hithial theina umna lai le hi ziak un, khoi lam kai i et ding? La kochuam chanpite le tak leh bang lam kai leh ti, a hithialnate bep bep kha la kheudaw guat maw? Maw, a bawlkhialte bep bep kha la kheudaw guat maw? Chuti ahileh chu a phatna ding mu pua'n lo, mu zo pua'n lo. Mihing la hi, ama le mihing ahi. Ahinla, ka gen kha bep sek a, a min le ka gen kha sek a, gen kit nalai le, khanglai lam ah ngâk chaw chaw in a la gen kha. Ei Khristiante haw chu I phatlona lam kiat ding hilo, i phatna lam cha cha kiat ding ahi a ti kha a dik ahi chu. Kua hile le la muda pen khat chule kei le lei muda ma ma u le le, ka phatna ding lamkaite kha ngaitua unla, a la khol, a la, zia lamkai kha la hawl hawl zing le chun lei mudanau kha tawm deu deu, tawm deu deu in ka phatna mu zing ding leu chu. I mudana lam pen kha i hawl be, i hawl be le chu mihing chu um um zing ding, pawt be, pawt be zing ding, lian deu deu zing ding. Zia chu hilo ding a, i phatna lamkai kha i kihawl, i phatna lamkai kha, aw ama kha zia lamkai kha zia gual khan ding, a phatna lamkai kha hawl le hin maw, i mudana kha bei deu deu, bei deu deu, bei deu deu in a pha hi mai ding ahi. Zia chun kipumkhatna, zia chun kilungsiatna, zia chun Pathian doidan sep bukim theina chu um ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau Ephesa bung 4-na khan châng 4 tawh châng 6-na kha vak sim leng, Ephesa bung 4 châng 4 pat châng 6 tiang khan hitin kigen a: Ko la hinau kinepna pakhat ah ko la hi gual un, taksa pakhat leh thagau pakhat, Lalpa pakhat, ginna pakhat leh baptisma pakhat ah um in, Pathian pakhat, mi zosia Pa, ama chu bangkim chung ah um ahi'n, bangkim jal in a um a, bangkim le a um hi, bangkim ah le a um hi, a ti hi i hetmil lo ding ahi. Gingtute haw hin taksa pakhat, luchang pakhat maw, thagau pakhat, hinkhua thiltup pakhat, Lalpa pakhat, ginna pakhat, baptisma pakhat leh Pathian pakhat i nei uh ahi. Nang a a chuam a la um kha maw leh? Zia chu ahileh chu ka he puai. Khristian piangthak chate a chu zia chu um lo ding a, chuam um lo ding ahi. Chuleh i Khristian hinkhua hi maw, i chan a mat ding hileh chu, kochuam ti chu darkar lo ahi, poimaw lo ahi ti nai chu. Maw, zia chun Khristian hinkhua i ti chuleh i chan a hinkhua i mat ding ahi pua. Khrista taksa bâkte i hi a. Zia gual ah chun example dingin, simple tak a gen dingin, ka taksa bâkte hi ka taksa pumpi tawh kizop lai sia a mat thei a, a phachuam a. Ka taksa bâkte kitan kha tai nang kizop lo taleh a phachuam di. Et le et lawm ta pua'n a maw. Ka khut hin thahatna nei, thahatna nei, force nei. Kitan tha hen lang hi a chuam theina lai te. Tite leh kilawm ma ma zing chu ma ka ti. Kitan tha hen lang plate in kidom vel leh, a leh en ngam lo um diam aw. Tu hi chu kichibai ding hilen chu maw, e la hung a kipak um e, chibai ti leh, e la chibai tho na lo te la ve. Covid ziak ti le la Covid le nei thim ta maw. Hilele plate hung kidom hen la, la chibai ua ni kha ti leng ve. Ma la ti ut ding. Kidak, kizak um talo ding ahi chu. Zia gual chu ahi chu, mite haw, Khristian piangthak chate i hi ua, taksa, Khrista taksa bâkte i hi ziak un, Khrista kochuam ah i um lai sia chu i phachuam ua. Kochuam i um lo phat leh chu a phachuam talo, a pan ding um talo chu i hi mai ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu khat in hung gen chian be sêmna lai in a kichian sêmna dingin, dan a khan la i sa a, luipi gei a piaunel sim sen lo gual ti la kha i sa a. Piaunel tampite lak chu pakhat khat ah sim ahi. Ma, piaunel pakhat ah chun building in a kisa thei am? Ahi theilo maw, maw, chu maw. Piaunel pakhat ah chun building in a kisa thei pua. Ahinla piaunel a hun ding tiang tawh cement te haw tawh in ngal khawm ahileh building thupi tak takte sak dawi ngam sek chu la. Zia gual ah chun nang le kei le Pathian mu ah chun piaunel mal khat gual chu i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Nang le kei le Pathian mu ah chun piaunel khat gual mai chu i hiu. I hung pankhawm u, i hung kipunkhawm tak ua leh Pathian doidan, Pathian in kochuam kiti chu siampi tin in a hung um sek ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziak ah chun ei u gingtute i hetmil lo kei ding uh chu, kichamna kikânkhawm ah, kinaknak ding talo tina chu, kichamna kikânkhawm ah, thagau ah kipumkhatna chu tudet ding ah kipe zo dingin ka ni la hiu a ti hi nei thei dingin a thu tawmchai gen hak tel chu Pathian in ei malsawmpiak ta inla. Gen kei kipak e.